nema više dobri svet, one lepe 65, kad smo bili na svečari kod kumova, naših starih. Vizio je voz kosanke, dok smo stigli do Palanke, Severac je duvo ladan, kako ne bi vladan. I čim smo stigli vidnu kum, svoju ženu Sido, ostaljaj Bog te vido. Spremila nam kuma naša za užinu paprikaša, hladne kremenadle i pačarki s vakom. Mesto leba, mesa bela, princes grofne vangla cela, suvišljiva i koljiva i rezance s makom. Se samo setim, ali se nekad i dobro jelo baš. Do večere vreme kratko, za kitni kez i za slatko, da odbiješ što ne vredi, jer se kuma ne uvredi. Kdo to se vidi? Naš kumpera, dipl agronom, reč ovo, reč onom, sve uz vino, portugizer i gutljaj sam. Ne zapiram, smo malo snimali. Taman smo bili gladi, kada se začu Sido, večeru Bog te vido. Odjedaret, astal šaren, sos paradajz, krompir bajren, filešnice, kupromincle, karabatak svakom. Na podvarku čurka, zna se ti je čurka, tu je prase, onda torte, razne sorte i rezance s makom. Kad se samo setim, ali se nekad dobro jelo baš. Vejao je sneg po šoru, sedeli smo do predzoru, baba reče, deder kaput, radni dan je, ajmo na put. Nema tu je. Al kumpera, oma skoči, šta to vide moje oči, Sido, ne daj nikom kaput, prvo frušluk, onda knaput. Vredna kuma, ne sluša prve peše, Imamo komentare okoli, ja? Pa malo krajni svidno, ali još ono, ja? Ko? Smo se z materialnim svojo vlogo popravili. I rezanci s makom, kad se samo setim, al se nekad dobro jelo. No, zdaj pa je zapasano fritan. Zdaj moram pa dati novo. Nova drva. Evo, tam ne zadaj. I krstić, znak na lančiću, da nekog čeka navodno. O, to su bili svatovi, sve kićeni i zlačeni, a mi smo bolje svirali, nek što smo bili plaćeni. Al dobro sad. Nosio sam šal od kašmira i prsluk protkan tajnama. Baš po takvih su je čuvale, tetke sa ladnim trajnama. Posrna me je gledala, žalostnom pesmom sluđena. Čije si pile birgavo, što nisi meni suđena. Pusti kose pune polena, A purce pa spit za mina kao. pa šuj nad bavarogama. Digni suknju iznad kolena. Znam da kriješ čardaš u tim lepim nogama. To se radi čini.
Začimbe, ja. Zdravje. Rekoh joj beži, mani se i traži bolje partije. Evo, čez ure zamenjava, odnosno kontrola. Pa včeraj sem gledal unga tipa na pametnavsko, nacionalno, da sam naredil, to da res ne rabiš. Ja, to sem pa gledal, jaz sem te podpike tudi že gledal, ja. Zdaj pa je bilo še... Ja, oni sploh mi se to včeraj, ja. Da kriješ čardaš u tim lepim nogama. Hej, doleti mala senice, tu na moje zlatne čivije. Vatra šara tvoje zenice, razbi nešto, zaigraj ludo divije. No, veš pa, to prvi vidno. Da me prav tje še ni siguren, ker je folija. Saša, pej ti si doktor za folijo. Foli doktor. Folirani doktor. Se ti našel? Ja, se tole v stran dala. Ja, to preč. Wow, ko diši. No, lej, vidiš, super, da smo dali folijo, ker že zdaj tudi malo zapekel. Če ne bi bilo pa preveč. Pa ni se nič skajčil. Skajčil se pa ni, ja. Ne vem, kam boš konkret dal. Ne, uvrni. Kaj? Ker tele rebrca so se fajn zaobirati, ampak ogroman plate. Za malo masa. Eno rebrco bi manj vzela. No, bravo. Za drugi. Pa še tale odšla gor. Spet postopno ponovljen. Tako. Dva zadaj, delca. Pol ure smo Vrsta glavni. Lej, ker ta kost bi jo že ven lahko Tu potegnil. je že, a ni še pečen po tvoje? Ja, v bistvu je že kar. Ja. Je tako čutek. Ja, malo. A ja, nisi še nič posvijal tej. Tole, da se mu obrnim, pa malo pa vidim. Notran. Studio. Čakajte, da ga malo lepo. Dobro, tole, ne? Dobar, ja. Dobro, ne? Dobar.